Os byddwch yn cochi trydan yn eich cartref, neu'n sylweddoli nad yw switches neu socedi trydanol yn gweithio, efallai bod eich bocs ffiws wedi tripio. Gall eitemau trydanol, diffygiol, ffiwsiau sydd wedi chwythu, neu hen fylbau golau achosi bocs ffiws i dripio. Gwiriwch eich cyfarpar a newidiwch unrhyw ffiwsiau sydd wedi chwythu neu unrhyw hen fylbiau. Cyn gweithio'r ardal benodol o system drydanol eich cartref, rhaid datgysylltu'r ardal drwy ddiffodd y pŵer yn eich bocs ffiws. Chwiliwch am y switch sydd wedi labelu ar gyfer yr ardal ydych eisiau ei datgysylltu, a throwch y switch i lawr mwyn diffodd y pŵer. Mwyn diffodd y pŵer i'r bocs ffiws cyfan, sicrhewch fod y prif switch wedi diffodd. I ailgysylltu'r pŵer, sicrhewch fod y switch am i fyny. Os da chi'n sylwi fod hanner y trydan i'ch tŷ i ffwrdd, agorwch y lid i'r bocs metr a sbiwch os di'r sydd switch, sef yr un yma, wedi tripio. Rhowch bob un o'r switches arall i ffwrdd. Yna rhowch switch yr sydd i fyny, wedyn rhowch bob un o'r switches arall i fyny fesul un, mwyn i ni ddarganfod pa syrcyd mae'r broblem. Os, wrth godi un o'r switches, mae'r sydd yn tripio, rydym wedi ffeindio lle mae'r broblem. Yn yr enghraifft yma, mae rwla yn y syrcyd socket y gegin. Rwan, da ni angen dod i'r gegin a switcho ffwrdd a ymplygio bob un o'r appliances sydd ar y syrcyd. Rwan, mewn yn ôl i'r bocs letrig a ailgodi yr sydd i weld os mae syrcyd yn aros fyny. Nawn ni rwan mynd yn dol i'r kitchen a plygio bob un o'r appliances sydd ar y kitchen nôl fewn, un fesul un, i weld os mae'r syrcyd yn aros i fyny. Os di'r syrcyd yn tripio wrth plygio un o'r appliances i fewn, da ni'n gwybod na hwn ydy'r broblem.